TV7 along arni kangsam abirta thanbang Sami Bismai Tissopi, non birta thepi pen arju-ik tha. Non malom BJP mass joining pardon ron aputhak CM ahin pen kepachini. Non birta angton pen arju-ik tha. Non malom BJP mass joining pardon ron aputhak CM ahin pen kepachini. Arnisi chot kali, nini chot kali, ilong chot, longni chot kali. Arnivang amat ahavar tin along amat non malom Bharatiya Janata Party, BJP rat chari asong atum pen armu kachepa-ok amei dengponlo. Lason armu kachepa-ok amei Karbi Anglong arlo sitame long 26 constituency along sitame pardon ron pen chimit mepin pen ahavar tin along sitame armu kachepa-ok amei dengponlo. Ahok BJP atum pen ahavar tin along armu kachepa-ok amei kepadopon along jasemet Congress, APHLC, CPIML anparta prekjam prekjam political party mate rat asong atum methang methang asong aphan ning kachethe kavedet ajok Team Karbi Anglong kejapon a-party BJP a-party alongsi chepa-okdun-etlo pusi KAAC CEM akehai ahin pen pachinipon. Adunthu CEM Ronghang sangho pen kapachinipon atengke BJP along nangkachepa-okdun arat atum an aphan ta tangka penle kenam kali. Rat atum aning kehang pensi kevang lapen Karbi Anglong along suri suri lakh lakh alongle abang aphan kipi puke ahok kali pusi pachinipon. Lasi rat atum sitame Congress, APHLC lapen CPIML atum kethan alam anke kachobai alam saide pu pachinisi ahokpet pen keklem a-party BJP a-party alongsi nangchingbedun laplo pusi CEM akehai ahin pen klardak alamthe pachinipon. News Desk Report, B News 7. Isi a-constituency si bithai pho throk throksi, APHLC Congress pen chi-osi, ilitum along na BJP a-party along nangchepa-okdunlo. Hala election ako ke latum aphan lang ho. Lai, mane talk show do. Sita nong ke la talk show ta kachobai alam angse si. Monit atum munthi parsiklo kachobai alam angse. Lasi non ke talk show ta lang abang ta avedetlo. Ya, amat atum ta talk show ta ke kuri ledetlo. Talk show ave ke non ke. Doma avela. Matlo ke press meet lo lake Congress pen latum charlidunlo. Press meet pa Congress pen. Congress lapen APHLC. Lapen ke Rongkhang abang ke Youth Wing a-president lo APHLC Borson Sena. APHLC Youth Wing constituency a-president lapen ke team abang kre-isi vanglo pini. Dak BJP district asai hem along nang join lo. Don 303 sose abangphu bangphi atumsi CPIML pini ke-ongdung ke CPIML lo lapen ke Congress lapen ke APHLC. Lake kethom a-party atum pini. Halaso party pen chi-o pen Congress, APHLC, CPIML pen chi-o pensi BJP a-party along nangchepa-okdun. Lasi laso kedeng akarcho, laso amei chona kaprek ave. Kososo ward pen lo sir pini nang join dun? Ward number 1 pensi nang join dun. Ke-ongdung ke ward number 1 pen. Lapen ke hala APHLC Youth Wing a-president abang ke lake Rongkhang constituency. La nang join dun latum abang ke isi. La parum pensi don, mane adon ma sir? Adon si don 303 abat. Oh, 303 abat di. Bang akhei atum ko-an bak doji sir neke? Bang akhei atum ke don 303 bak doji lapen ke Karbi atum abang ke don 5 bak. Ake-ong ke Congress pen abang ma CPIML pen. CPIML pen. CPIML pen. Sir, la non kevangji ta alangtum kejoin-i lo puson. Dopik lang penap ta nangdunlo, dak Dillai constituency penap pen. Betai pho bo joinji. Ladak ta bang 1000 sose adon. APHLC, Congress lapen CPIML. CPIML a-candidate lo hala ta nang join-i. Tangte pini birta la-ansi ingtonikoklo, dumi thakme, kurvangthu, kardom.